Дысон Хъобаны ӕрцыд зынгсирвӕзт. Электрон тыхы телтӕ кӕрӕдзиуыл кӕй андзӕвыдысты, уый аххосӕй уый абон сбӕрӕг аппаратон ӕмбырды рӕстӕг. Арт апарахат цӕрӕг хӕдзӕрттыл. Ӕмбырды куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ацы аз зынгсирвӕзтыты дзӕвгар арӕхдӕр сты фаронимӕ абаргӕйӕ. Алы бон дӕр фӕнысан кӕнынц ӕрдзон бӕллӕхимӕ баст 40 цауы. Арӕхдӕр судзы хус кӕрдӕг. Зынгсирвӕзтытӕ иууылдӕр ӕрцӕуынц адӕймаджы аххосӕй. Специалисттӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ бӕрӕггӕнӕг лӕвар уӕлӕфтуан кӕй кусы, уый. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бабар кодта ацы къабазы куыст фӕтынгдӕр кӕнын. Ӕппӕт дзуапдӕттӕг ведомствотӕ хъуамӕ бӕстондӕрӕй ӕмбарын кӕнын куыст бакӕной цӕрджытимӕ, басгӕрстытӕ ӕмӕ ӕппӕт хъӕугӕ профилактикон мадзӕлттӕ дӕр сӕххӕст кӕной. Там, где необходимо провести противопожарные мероприятия, значит, организуйте их проведение. Там, где необходимо, это минерализованные полосы, вот, уборку сухостоя и так далее. Дальше, Ирбек Ахсарбекович, совместно с МЧС организовать проверку готовности дежурных сил всех и сил усиления.